Евгений Томбутуох билигин быйыл Ньурба улууһугар халаан хайдах хаҕаламмытай, хайдах быһыылаахтык барда, оннуттан туох харгыстар, туох уустуктар баалларытай, өрүскэ туох муус барааһыныгар харыылар үөскэ сылдьыбыттара? Быйылгы хаһааҥҥытааҕар даҕаны ыараханнык барда. Быйылгы уу мууспут барааһына ахсыс чыһылаттан уубут таһыма үрдээн киирэн барбыта. Ону эрдэттэн бэринэммит ыаллары Речниковкалар алта ыалы көһөрөргө диэн быһаарыы ылыммыппыт уонна киэһэттэн эвакуацияны хаҕалаан киирэн барбыппыт. Билигин түүн ахсыс түүнүгэр уже түүн 4 чааска уу таһыма критическэй аһардан дьиэлэри ылаттаабыта. Алта дьиэ, сэттэ дьиэ барда, алта ыал көстө. Олортон уопсай уу сэттэ аҕыс оҕо. Уубут таһыма быйыл 10 000 уһайттаан максимум тиийэ Ити уонтан тахха эрэ оннук уровеннарга тиийэ сылдьыбыта. Ол иһин сэттэ дьиэни ылла уонна өссө икки дьиэҕэ куттал үөскээтэ даҕаны иһин этэҥҥэ ааста. Билиҥҥи туругунан уубут таһыма түһэн дьиэлэр ууттан босхолононнор 791 сантиметрга тиийдэ. Кыттан ордугунан икки аҥаар метр түстэ. Билиҥҥи муспут туохха устьеҕа тиийэ сытар Марха устьетыгар. Дальше уонна хатарыыларынан эҥин турар пока кыракый подвижкалар бааллар. Үөһээ Бүлүүгэ эмиэ кыранаан подвижкалар бааллар, ууларын таһыма үрдүү турар. Барытын кэтии сылдьабыт. МЧСтардыын уонна государственный госкомобеспечениелардыын консультациялаһаммыт үлэ бара турар. Ото харыы кэмигэр холобура мууһун дэбитэ перехханжанар балаһыанньалар үөскүү сылдьыбыттара. Итинник балаһыанньалар үөскүү сылдьыбыттара Государственный комитет обеспечения безопасности жизнедеятельностига такка сылдьыбыппыт, МЧСтарга такка сылдьыбыппыт, оперативный штабка хурукуруйаммыт харыы улаатар түргэнигэр дэлби тэртэрии ыытарга диэн хайаапкалаабыппыт. Хата этэҥҥэ ааста. Билиҥҥи туругунан обстановка стабилизируется буолан турар.